anna lágaí níl gas trénacha, so bín si brethir plandiela chun fásós, bín si drapar plandiela tá crúci bídach beaga gachiláit an blanda, agus socha bin port an leis tabhaint leis agus an ráha chafar hort fin blanda seo, mar nar fáin sin níos abí níos críanna tá se annach arbh, so bí cormach ná cimbal do chricaní. Ach ar an development scale tá si anna bhád an grecin má chun túisteach an ungan nó an uachtar don grecinaí. Agus is féidir an planta seo éthe chumá, go háirtha nar bhíonn se anna ógus uair, agus tá sé anna úsáideach le meascaisteach suaí ina bhas. So bheascaisteach le béad aber úl nó macin agus banana nó péród pémascáíonn tú bheasca sósa blender agus beag sú anna bhatha go anna bhatha saon. Tá sé gohúntacht an córas din sé córas an corpach lána stachas a nóchan ína bhartha as tá tuisgúil annach chud silica stig sa flanda, tá sé anna bha don hunganí agus don grúig, chur sé fás agus neart má le do grúig, so chur sé le dálacht. So is planda anna bhatha don crecin agus don grúig. So mullen div beidir roint ó rialt, tá sé ábhar géir mar blas ach nar bhascin éis seach le díala mailínte sin ar an blas láidir sin. Gandá dar tá seanna háachta go má go mé mís siúráilta glán catá a chuiristeach an méaldagan ná féile agus go gceart go meach beidir den éigen líon muna bhfuil míad cinte nó muna bhfuiln tú cintear fad gan é chuiristeach a bhíal an éair ba? Se sin éid se anna háach ar fád fíorthach mar tá plandaí nimnecha timpplain san gacháit. So cáta bheith cumar cá fistach nó bheithe gut, cinnte go tú peocha an plán de ceart agus muna bhfuil iscot ceis chuir duine bhfuil ólach ar an ábhar nó beidir ealaimta hain tá go leor leartha mohann sin ina meas tá flóra cocaína lear bra le na blahan ar fad tá an leithnis. I dantal sin cáta bheith cumach mar plandaí áirithe tá port an áirithe nach féidir ithe sa port eile gur féidir ithe. Agus sampla eile go bhfuil plandaí go féidir ithe gan mór an mbliain ach ní féidir ithe ná eile. So cá tú fistach nó níos sé cho simplí le just planda fiocha agus é chuirteach an méil bí anna chomach. Nis tá cúpla fullóir eile le tuairta gom agus tá an seothar bóthaí na gloch áit fiáin áit álan nádúrtha. Cá sé bheith cumach gan dat gan plandaí fiocha áit go gapan sibh go chemicí á scape agus nó go léon trúlú an gáthir bóthra gnóch. Nó áit beidir go bhfuil rion madrí, so bígí farmach, bígí airach agus tugaí ord nar bhíonn sibh peocha plandaí go sibh peocha an plán de ceart gan aníonn sibh é as catta tarlú mór himpelarh. Agus soch an focail scur ó thaobh seo ná go háir le plandaí nach bhfuil cho flórseach sin muna bhfuil si flórseach ná peocha an éachrid. Má tá si flórseach peoch ceann nó thó agus fág na cíine eile mar tá an planda an blá go háirthe testáil chun go achothóch an plandaí hain chun síal chothú as an sin tá planda a testáil an nádúir. Tá an fiúthúlar a braga mór ar na plandaí fiána tá fás mór himplarin agus tá si fihrú mór, so caiimiid airthirtaí gan inimir go hógant.